Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 2, mơ̆ng glông 1 truh pơ 14. Jing amăng dŭm hrơi anŭn, pơtao Augustô pơtrŭn hră yap akŏ mơnuih ƀơi djŏp lŏn tơnah. Bruă yap akŏ mơnuih tal sa anai jing lơ̆m ơi Kirin apăn bruă khua čar Siri. Abih bang nao čih anăn, rĭm čô pơ plơi ñu pô. Hơnŭn Yôsep đĭ nao mơ̆n mơ̆ng čar Galilê, plơi Nazaret, pơ čar Yudê, truh pơ plơi Đawit, anăn Betlehem, yua kơ ñu mơ̆ng sang hăng kơnung djuai pơtao Đawit. Kiăng kơ čih anăn tôm Maria, pô djă kŏng laih hăng ñu glăk dŏ gem. Jing kơplah gơñu dŏ ƀơi anŭn, djŏp laih dŭm hrơi ñu gem či truh tian. Hơnŭn Maria tơkeng laih ană kơčua, pŏk ñu amăng khăn hăng pơđih amăng atŏng rŏk, yua kơ ƀu hmâo ôh anih kơ gơñu amăng sang čơkă tuai. Amăng kual anŭn, hmâo ƀing kiaŏ triu dŏ ƀơi tơdron krŏng mŏt mlam, wai lăng tơpul hlô gơñu. Anai Yang Hiam Khua Adai rai jĕ gơñu, hăng kơdrưh kơang Khua Adai rơđah bang jum dar gơñu, hăng gơñu huĭ jơjơhir. Samơ̆ Yang Hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, anai kâo pơhmư̆ brơi kơ ƀing gih sa tơlơi mơak prŏng prin, tơlơi mơak kơ abih khul ană čar mơ̆n. Hrơi anai tơkeng laih kơ ƀing gih amăng plơi Đawit sa čô Pô Pơtlaih, Ñu Pô Kristô Khua. Anai anŏ pơƀuh kơ ƀing gih: Ƀing gih amra ƀuh sa čô čơđai muai, pŏk amăng khăn, pơđih amăng atŏng rŏk. Hăng tŭ tơnŏ hrŏm tơm yang sa čô anŭn, hmâo sa čô khul lu lin ƀing yang hiam mơ̆ng rơngit glông pơư pơang kơ Khua Yang Adai hăng laĭ: Ư-ang kơ Khua Yang Adai pơkơ̆t glông, hăng ƀơi lŏn tơnah rơnŭk rơnua kơ mơnuih Ñu kiăng khăp. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta amăng mlam Noel, mlam Khua Adai tơkeng rai. Khua Adai Ñu yơh Pô pơjing laih lŏn tơnah anai. Ñu git gai lŏn adai anai. Sĭt Ñu Pô prŏng prin hloh. Samơ̆ anai yơh tơlơi mơak kơ ƀing ta. Yua kơ ƀing ta, Ñu mơ̆ng Jua Adai, Ñu trŭn rai laih, kiăng kơ jing mơnuih ta. Hăng Khua Yang Adai, kar hăng ƀing yang hiam laĭ brơi kơ ƀing pô kiaŏ triu bê: Anai pơƀuh, anŏ pơƀuh kơ ƀing gih. Ƀing gih amra ƀuh sa čô čơđai muai. Tui anŭn yơh, Khua Yang Adai rai jing mơnuih ta. Ñu ƀu jing mơnuih hmâo kơdrưh brơi kơ ta kơkuh, brơi kơ ta huĭ kơ Ñu. Biă dah ñu jing mơnuih, ñu jing sa čô mơmuai. Ƀing ta juăt ƀuh laih mơmuai. Ană ta. Mơmuai ñu ƀu thâo pơhiăp ôh. Ta mĭn Khua Adai rai hăng amra pơhiăp kơ ƀing ta. Biă dah anai ñu jing mơmuai, ñu ƀu thâo pơhiăp ôh. Sa čô mơmuai, ñu ƀu thâo ngă sat kơ ta ôh. Tui anŭn yơh Khua Adai. Hăng anŭn yơh tơlơi mơak hiam klă brơi kơ ƀing ta. Khua Adai rai jing mơmuai, jing mơnuih mơmuai. Mơnuih mơmuai anŭn ñu kiăng kơ ƀing ta ƀă ñu, pi ñu. Tui hluai ta yơh. Ta kiăng khăp kơ ñu, ta hơơ̆n kơ ñu, jing ñu tlao hơ̆k. Kăn kơ ta hil kơ ñu, ñu ƀu thâo hil glaĭ kơ ta ôh. Tui anŭn yơh, mơta sa amăng thŭn anai, ƀing ta brơi thâo krăn. Sa mơta anai đôč, Khua Adai jing mơmuai. Anŭn yơh ƀing ta čơkă tŭ ñu mơ̆n. Ƀing ta hơơ̆n ñu mơ̆n. Ƀing ta pi ñu mơ̆n. Kah hăng Jrai ta lĕ, tơdah ta kiăng kơ ñu, ta čem ñu, ñu hơdip. Ta ƀu čem ñu, ñu djai. Tui anŭn yơh, kar hăng ƀing yang hiam adoh lơ̆m mlam anai. Ư-ang kơ Khua Yang Adai pơ kơtlông. Hăng ƀơi lŏn tơnah rơnŭk rơnua kơ mơnuih ñu kiăng khăp. Anŭn yơh mơmuai ñu rai, ñu brơi kơ ta tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀu hmâo tơlơi hơget pơkŏn ta, tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh Khua Adai rai pơhiam ta hăng ñu. Laih dơ̆ng ñu khăp kơ ta hlâo. Yua kơ khăp kơ ta, ñu trŭn rai laih jing mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu jing sa čô mơmuai ƀun rin hin tap. Anŭn yơh Khua Adai jing tơlơi anŏ pơƀuh brơi kơ ƀing ta amăng mơmuai. Yua anŭn yơh, anŏ ta anăm huĭ ôh kơ Khua Adai. Ta anăm pơmĭn ôh ñu prŏng prin, kơtrưh kơtang. Kiăng kơ ta huĭ, kiăng kơ ta kơkuh, hmâo ôh, biă dah ñu kiăng kơ ta čơkă tŭ ñu, pi ñu. Hăng ta thâo laih, lơ̆m ta pi sa čô mơmuai, ta hmâo tơlơi mơak, tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo čơkă tŭ ñu. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Hăng čơkă tŭ ñu rai khăp kơ ƀing ta, hăng brơi kơ ta khăp kơ Ñu mơ̆n. Bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.